Kardom don marlitum. Kadi aphan sami adap kimi kardom pajirlo. Nanglitum kadokave ta mi phun me lang bo. Kadokave neli Facebook jirpo jirpi, neli followers, non followers, viewers, kadokave aphan sami neli Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam ahirjume pen nangtum aphan ansose pini narsim nangtum klem me dam me dum me thak meji aphan neli kardom pajirlo, kardom. Pini abangke neli chihek pen nangtum aphan kapachini mate nangtum pen kachingkiji ning kehang mang lason Assam sorkar atum pen ilitum aphan methang jongjung alam, Karbi alam si official language mate saihem alamthe pu kadokave pachetak dara phi sitame ilitum Karbi atum mathadun krang, methang alam aphan ador kachibi ponpe lapuson dokok ason nangnak ason. Te voiphit sitame neli ahin pen chiningrilo, pini Karbi Lammet Amei atum bangso official language kapachokji aphan pini achiklo chiklo Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kapingkhar ateng pen methang asaihem along lamthe, methang alamthe pen asitena department asaihem along sami ketok kelangji aphan un-an kabor-i pon dolo. Lasi lapuson apor ahut neli nangchiningridunlo, hamphang asong kedo-an atum sitame tar pangthek along an sami methang alam pen ketok aphan chinilo. Lapen non amar bang alam pen si ilitum pudun bomlo, flag banner laheihui along sitame, poster laheihui along sitame methang alam aki pen ketokji aphan si neli chiningri dak. Kali kalang amat la areng kelok alam, kali kalang amat la Assamese alam, lapen tokte si ilitum methang, ilitum so Karbi alam pensi laheihui along sami ketok aphan chiningri. Lapen laso angbong neli specially mate kachiningri kethedung ason helo. Pini ove kimi asong pulote Karbi Lo Charli Asong, KSA atum helo. Lasi KSA atum aphan sitame neli ahin pen chiningrilo, nanglitum asitin mei meeting kangni ahut ketar pon ketar pangthek alu along sitame methang alam aki pen ketokji aphan neli ahin pen chiningri. Welcome pu along sitame vangnon, vang-iknon pusi ilitum tok nangpo. Asapsup kapachiniji aphan abangke aber English pen tokdun chom abangke non mar kenangsot athema. Hala mane official language ke problem masi tokdaklo. Karbi Anglong, West Karbi Anglong along ke official language ke Karbi alam si dopo sitame laso abang additional abangke mane English si dodunpo pu ketok do order along masi. Lasi anuttin khei hamphang asong do-an sitame methang alam pensi asitin a flag banner along heihui sitame ketok-etji aphan neli ahin pen chiningridunlo.